Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Dodo yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Koma mazala isibhla Igama lam ndingu-Anathi Thandathu. Siyanamkela ke bubhuti kule nkqubo yethu kaSiveza Ukhono. Kuthiwa abanqobi bezizwe ngobani? Nami mandibulise kuthi sesibulile nakabafowethu. Abanqobi bezizwe singabaculi ababini abaphansi kweqela abanqobi bezizwe. NguSound Mind noBaphushi. uSound Mind ndiyimi umzweza wakwaSem. OnguGeorge uZikhali ikhaya liCendane. Kulala kwaNombanjana ndisebenza noBaphushi. uBaphushi uzawuzisa ungubani waphi singabanqobi bezizwe. Okay, buthi ndiyakwamkela nawe ungazazisa ke. Othathayo ngoBaphushi isiduko mhlana ude unqaba lokubheka uNtingeni. Nami ngapha eCendane kwaNomshinga. Sithe wanqobi nengobijo. Okay ke bubhuti. Yintoni enenza uba manichuze kuMaskandi? Ndiyaphina ndiyitsho ke sisi. uMaskandi ibe ngumculo sikhulele emakhaya singabantu bakhulela emakhaya umculo ke emakhaya ebedominate kakhulu ibe nguMaskandi. Maskandi lo ke ndikhule ke perform ndingu-Sound Mind. Obhuti bambe mama lakhulu uMaskandi. Ndawuthanda ndanazo iartist ezi-role model zami. But ke ukusondeleni kwawo amaculo kaMaskandi kuthi usondela ngamawele. Oh, okay. Bhuti mandigxininisa apha kuwe ke. Yintoni oyithandayo ngoMaskandi? Into endiyithandayo ngoMaskandi le njengoba sitsho xa wamba sizalwe ezilalini. uMaskandi uyilaa nto sikhule ngayo. Noma bacula uMaskandi imvelaphi yethu abantu bakhule elalini ngasingapheli lahlwa sezilalini. Abanye abantu bafika edolophini batshintshe. Umuntu afika apha abona uba zibharo ziyasezilalini okanye ntontoni athethe ngale loo nto. So uMaskandi uthetha into kum bathi nasingohlukani nento imvelaphi yethu. Okay. So yintoni eya like bakhona abantu abanimotivateayo ngokuniqalayo le nto yini? Bakhona kakhulu ezibendibani imenshile ukuqala amawele kaMamshawe. After ke siyurhalela uMaskandi bese kubonela kude sethe sozama indlela sabo bakhona abantu bakuCendane sizama indlela osondelana nabo sondelana kwabo sakwazi ukuthetha nabo basimotivate sasizakwazi basikhombisa nezitudio esinakwazi urecorda kuzo. Okay, ngeyiphi imicelimingeni eniye nidibane nayo apha kulo mculo kaMaskandi? Miningi imicelimingeni siyasidibana nayo. Oqala into engathi sibabalwa yenzeke ebantwini abanecebo bakwazi nobaxhasa kakhulu ngoMaskandi. uMaskandi usesemva athi zikaMaskandi zininzi ziyanetalente kakhulu ziyacula but ke ngoqhaza ikwazi uvela because abantu abanezinto uzosupply ngapha ezangajonga bakhulisa kanjani apha italente ininzi kakhulu uMaskandi. Ngongeza pha ndiyayithanda kakhulu nithi into ukuphuhlisa sakhona kube iba ngase ke nyani ke imicelimingeni nyani i-events asinazo kakhulu apha siyazenzela into esizenzelayo eziphume ezibhokotini zethu. Umasipala apha Western Cape Western Cape kakhulu hayi indaba kaMaskandi kungcono kwezinye provinces iyakwazi ukwenza. Okay njengoba nisenza umculo wini like niye nithini xa uzokwenza umculo uyawuphupha okanye ucula ngalento yenzekayo kuwe okanye ngento eyenzekayo apha ngaphandle? Sometimes ndasiyaxhomekeka. Sometimes ubusuku uvela zingoma ulele nansi ingoma efika ngoku uthatha isigqingi sakho uthatha ifowuni yakho uyithatha uyibambe uba wayilibala wayenza loo nto lizovuka ingekho ngomso. Sometimes ujonga imeko mhlawumbi ubone ubhuti okanye usisi ngaba bexabana bebethana ubone uba nanko ebe-wrong qondo uba laa nto uba le ndawo ungayisebenzisa ungazi uba ikwazi uba ngomso ingaphindi uba yenzeke. Ungafuna ukongeza bhuti? Ayitsho unyanisile ukuqala njalo iyakwazi ufika ingoma ngokwephupho iyakwazi ufika ingoma ngokundlela ubona ngayo kwenzeka ntoni ngokungesimo ngokwesenzeka ngoku but iyakwazi ufika ingoma ngendlela udlala isigini.
So ngeyiphi support eniyidingayo besides abantu abanifollowishayo like? I-support kakhulu ngokulanto ngomasipala nabantu abakwazi ukufikelela ukuphuhliseni ingaba ngaphuhlisa kakhulu Western Cape uyathandwa kakhulu uMaskandi. Western Cape ikade ngajongelanga ndawo uthanda uMaskandi ngoku i-youth iyawuthanda kakhulu uMaskandi iyawuthanda kakhulu ingaxhaseka. Okay ke bhuti ndiyabulela kakhulu ngale interview yanga ingaqhubeka phambili into yenu eniyenzayo. Enkosi. Siyabulela nathi singabanqobi bezizwe inhle into enenzayo ndiyalithanda nithi phuhlisisa inhle nyani ngaphuhlisa amakhona amaninzi kakhulu ngale niqhubeke nani ibambe kanjalo. Siyabulela. Enkosi kakhulu. Siyanithanda singabanqobi bezizwe. Sithanda nathi. But abanqobi bezizwe bafumaneka phi like i-pages zenu? Abanqobi bezizwe ikhona i-page yabo ku Facebook usearcha i-page abanqobi bezizwe. Siyafumaneka nakwezinamba for i-bookings 083 754 9254 no 063 263 4009. Nengoma zethu kumuntu azifumana zikhona online. Okay, was like abanqobi bezizwe. I-page yenu iku-Facebook? Facebook. Oh, okay. But i-email ungayifumana abanqobi bezizwe music@gmail.com. Oh, okay. Okunye nje okungalazi ngakwengozi xa usifuna emgidini emtshatweni festival siyafumana ngapha naloo nto bosidinga kwimhlawumbi phathe umntana ucinga ukwenza loo nto yasifowunela sibonisa nto basithini. Sinegotiate. Okay, siyabulela kakhulu.